ile nei tai au ma le vaenga o le aspaia o le atua Samoa le atunu pele o titoe fifie o falofa mo fatalo fatu. Ia ile paia o oe Samoa poto le atunu ue pele ia pali i le tampo ua ai le polango. E iai le ioenga ma le talitonunga Samoa ua mai au no tātou sula le vi inga o le whaaftai i le atua o Sapota. Ua mai a fo i o na urufia ma urufale. Le pa ia ma le mamalu o e Samoa ke Lushan. Ia le nei fo i Sapati ma le aspa ia o le atua. I so se fata fai taulanga ma so se tovine. Lele o e to tuli ma o talo ai. Ia ua lava le atua o Sapota. Ka tonu na le wha moe le au na ua no fale sa tu yama. Ili tapua i whafongfonga. A oe Samoa poto le Samoa ke Luciano le Samoa e talitonu i le atua. I upu folo le aso le nei. Le finangarupa ia o le atua o lele sa fonga ina. Ia malaunga ina. E le pa ia i la ina sa le vi. Fale tui o le tau le lei so se fata fai taulanga. Ia ua lava le toa matawina. O le soifua folau o Samoa. Ai ale ola o papale i le tampo ua ai le pola. Le vi inga le nao le tua. Samoa le atunu pele. Ia. Tauia ina. A vea le finangalu pa ia o le tua o se fatu. Se fatu le lei ua whapena o na pa uifo i o tō finangalo. Malok loto. Tutoina, whaasusuina. Tupu, ola malau sius. Ia walava. Le asanga malta folaunga. Nei mātai au. Ia, le vi inga le nao le atua o Sapota, oe Samoa le atunu pele. Le nei tai au ai maise o le aspa ia o le atua. Momoli la ia la plapa o malo. Ia, fafo iai le whaasangi le wha manu. Ona o lan teite tama i lautou soifua ma uola whatauta. Malo le whala manuia Samoa, malo le pale. Malo le malanga manuia se afio mai ala ia. Ia, afio mai ala ia o Samoa poto. I le maota nei. Koso foi ka whala e pei o na masini ai. Ia le tāpol kalame whai pēr. Ia ua lava le tūmu musu. Ia le tāpua inga e le mwhai o na au. Tu ua. E anga le tāpua inga o lo whapena o na tilo mai. Ma mata mai. Ai ale tūmu musu. I mea o tupu sa tupu maleano noa i Samoa. Ia o whenumia inga o le soifuanga ma le sāwaringa. Lele o e malanga ma folau ai o Samoa poto. Ai ale tampo ua ai le polako. Mela na Samoa, ia? O mea sa kupu. Ia e. Ua tutupu. I lau sila mai moa ma lau sila tāpua ai. Sa e po ai le fala maula i ulai tonu mota malau le tāpua inga e talo fai. Talo fai na i utua asin sina ma matua. Ia e. Le tāpua inga talo ale au whengalunga tutofi ale atua sa o lātou whanono manu talo sia oe ma pari i tampa ua ai le polango ma Samoa poto. I le ao ma le po o le po ma le ao. Ia e. Tulanga nalo i ai soifuanga. Ai mumori fo i le wha malo ma le nganga wha fitai o le tāpor kalame Samoa ai. Le anga o leo utai ai i le aspa ia o le atua. Aso tātou te momori ai le vi inga. Le aso tātou te malolo mo tātou mafau fawai. I lona alofa whai pēle nā vai sa uma vai atu. Ai ale wholaunga mo atai ao. Ma aso lo lumana. Ia. O mori ai lal wha malo i pa ia o Samoa poto sa ili malo le nā vai aso.
iso se tiute, se faiva, se ngā luenga. Ia, e faifo i o le ngā utala o le ngā taiala. Le ea, tō whiala. Sa fita i tunga i ai. Le pa ia o Samoa, a walawa. Le sa ilinga o manuia. Fa malo le ngā lue. Fa mawina fo i rea nganga o le fia, momori o le ta fa malo i teitai o le ta tunu, ia ai mese fo i. O tutonu ni usila nei au se talia po fea lava. Le atunu e o lava i le atunu tele o meleke. Ia latu whainga malo ma teitai. A wa vea lava. Nei fo i nuu mātunu u Samoa. Po fea lava o tō walalatai ma papa awa. O tātou ainga. O tātou nuu. Wa vea mo tātunu. Ai le mwhailawa i a te oe ma pari. Ia. Susu e pēa le wha malama. Ia. Tā tilo pēa ilu tā tofi. Nau mai e le tua o Sāpota. What a beautiful Samoa. Ia. Ai wha mai le unga au te ma le au tua le launga li tai au le nei Samoa. Leo po tai e li tā whola unga asu se fulu ne nei. Ia. Koe se fulu li maaso tātou. Tari sa paia. Ma wha mana tuina. Le aso na soifua mai li msia le pepe o le Christmas. Ma kaukia le alofa o le atua. Ma tautia le anga le lei o le atua i ate oe. Ma hau le nei e talanoa. Ai ole au ngau au te ma le au tu o la ngona ma faufonga le tau ringo nua le nei sa moe le o le mea wakupu. Ia. O le mea watupu i lau tau tāpua ina. Leala. Leala le pule. Rimoni a yafi. O le ngoa ua le mawai. O le suafa fo i ua le mawhai. O na whaangaloina. E talanoa pea ma talanoa pea i ai. Le pa ia ma le mamalu o Samoa. O na iai mafuanga. Au tae ni kungalua nei Samoa e malau tāpua i whafonga ma le tāpua kalame whai pea. E whapea atu ai se langona o pari i le tampa ua ai le porango. Ona o le tu musu o polo. So le Leala. E te munga ma e valo. I le polkalame le lungari i le e kaurein kangaka i maka maka i ai. Le faleoo o le Devolo lo tu alanga i tutonu i sini au se talia. Ai ua makuai e palaai ama e laungo. Ia. Ua makuai e aia te lava. Ma e talia ina le lui. Anisi o tusi tala o le au whasalau tutonu o New Zealand nei. Le afionga i a Savea pesta. Alan pol kalame o le tano ava. Le whetalenga i a Asiata malan por kalame o le tautai ai. Ua makua i e aiake ama e palaai ari i. Le ala e ke sau e kakakala ngoa. I tu stala ia. Ole fisi, aisa. Aisa wa e musu. Sore ka fefe. Lau tapu ai whawhongwhonga Samoa. E lei titi tala ma whaamatalanga Leala. E ana i mai i walesi whasalau tono o New Zealand. Le au unanga a tupu matamali o toa o le ngā luenga. O toa ulutai o le ngā luenga. Ono tūlanga i pei ona iai le mata upolo la walunga i le tau li ungalua le nei Samoa i talanoanga ale pa ia ma le mamalu o Samoa poto. E lei kiki. O leu tau pino lana. E o atu alanga pari i nei e talanoa. E mtau tia.
ua mana tuai tu muso pulotu mal tapu inga ai mai sel fata wa ola autu ona Samoa. Ole a mo moli selangona. Ole a e faafofonga mai sila mai moa. I se fata wa au pari i kampo ua ai polang. Muni muni ma. Ile aunga au te mal au tu ole launga. Fatampo ua ai le polang. A se furu nei Samoa. A se furu o te sema. Le kenkiki lali lei o te sema. Eo. Lua o lua spumalito. Ai wo manatu Samoa ona tapua i fafonfonga le tapua o klami le tai au le nei ona. Ese. Le finangalo pa ia o le atua. Na fonga ina malaunga ina. Ma momoli e tuai. Lona finangalo. I lau tapua i fafonfonga i tutonu o lea fata faitaulanga ma lea fata faitaulanga. Ai o le hawa o te tele le aso le nei. I le whaalongo longo o mara tāpua i a papari i manatu ai. Ese le tāua. O le tāua i o le wha manatu. I le upu o le alofa. Le upu o le alofa. Le anga le tāwha o launga Samoa ua mawai atu. Le se fultasi masina o le nei tausanga. Maso iwa o Leala maso e atoa i aile se fulu nene. O le masina muli o le tausanga. I le fōlaunga ma le asanga. Ai o le upu o le alofa. Ese le tāua. I la le tusi. Ioane e tolu suma le on awa u whapea lava o na alofa mai o le atua i le lalolani. Ua awina mai airo na alo pele e tōtasi. Ina ia le whano se tasi e ola mwhatu tua i a te ia. Maua e oe mau. Le ola e whao. Le au te lenga o le nā. Fwai tau Samoa i le awhiongpa i a le tu. O le alofa o lo mori mai. Ai, o tā iai Samoa i le vai tau le whiofofo ta inga. Le vai tau sa whapena o na tāpena ai. Le loto i fale ainga o se au ainga o nuu mawhioanga. O i tū malo ai maise o le tātu. E taula i ai mea upa. I le fōlaunga le nei tūsanga. Au le upu o le alofa. E au ona e sila fia ma obiloa. Lona whaatau e. Il ta fōlaunga ma le tāsanga Samoa. Ia e alofa i tua oi au e malanga. Ia e alofa i a te oe. Whapena fo i papari i li tampo ua ai le polango. Le alofa le na. Le alofa e tu whaata sia ai e mawhtanga. Mawhtanga mawhanawhana. Al tamā malitina o walawa. Me alofa le atua na fo i atu mo fo i mai. O alo mawhanau o tātou tali sapaia. Le alofa i tutonu o ainga. Le alofa faleoo i lo uso ma lau tua fine. Le alofa i le wawhianga iai o mātua i whanau o whanau fo i mātua. Alofa i au tua oi. Lau au ainga. O le uo o le ua mawhtia o le ua tangi mai i ate oi. Ini whanonoa. Talo fai Samoa. E anu noa i mea ua tupu. I lau tāpua inga. I le nei fo i tausanga o le ahafu. Le awhianga o le loto i fale ainga o mawhtianga. Ai mai se lava. O le tu vai o tinam tamai ta i malo ma whanau o le tātu. Tupu pea. Lava pea Samoa e. Ma fuisa. Ua mamao le alofa.
Ai wata iai sa mua i le vai tau. Tātou te whai mea lo whai i lo uso a tangata. O mea wa ai ale tino e te fōai ma o fōai. E te whiofōwhatai ma molita iai la ngona o le alofa. Whawhea oe ma pari i tampo ua ai le papa. Le vai tau sa moai. Le vai tau e pito sili o na mata i tai. Le te volo. Le satani i ate oe ma pari i tampo ua ai le papa. O le uputo kino na. O ne ngalo i ate oe. O le masina muli nei o nei fo tau sanga o olu su ma le tolu ma o le masina e pito sili. O na tū mātila i tā le ngā mai whai longa ina. E lea u ngā tūpulanga, ma lea u ngā tūpulanga se i o mai le tai au i ngorua le nei. O se masina whelangu rangua. O se masina e la le lei. Te sema. Ai o le masina fo i Samoa. E ano noa i. Mea o le ātula i mai i matutupu. I lo auto soifua ma ruala. Pafua isa. Le mata ita li te apo. Ma ai le alofa. Alofa i a mama. Alofa fo i mama i a papa. Ea. Alofa i le whanau. Alofa i lo uso ma lo tua fine. O tua oi. Le ainga. E kare siapa i a le atua. So se whalapu. Mea. O le vai tau. E ao o na tātou whaangalo ai. Ma whaamahangalo ai. Di se ma ni whaaleto. Nung kau kia i ala ngevi vai tau sa moae. I le tau muni pe al tā por kalame. I lea tau sanga ma lea tau sanga. O le whiofo ta inga o le alofa i so stangata maftanga. Ma so tanga. O le ngafa ma le whaasino manga ma tūpu anga sa moae. E makaukia. E sa e umaloa le vai tau le nei. A makamai ni esi tau sanga i lo soifua ma lo ola. A makalonga o kou si la fia mo kua kou. O a makafoi o ngā mahare whangatina. Aisia. O makaukia ngā ngi vai tau. Le vai tau e whangalo ai ma whamanga. A whai o iai se whaanungi. A whai o iai ni whaleto. A whai o iai ni manuminungi. Po o le alava ni tūlanga le soifuanga o lo tāwho lau ai sa muai na toi a maso sofa ma mare pelepe ai. Le mānai a le matango fie o mafutanga i a inga. O mafutanga i so se wharapatonga e o lava i le kāle siapa i a le atu. O le vai tau o le wha mafolofoa. O le vai tau o le augi. Ea. Whio whatai, whi fusi ai. Whi songi ai. Ile whatu o le lofa. O ngā. O na avea lea o le Christmasi o le lua o lua suma le tolu sa moai. Ma le whailonga ina, ma le whaamnatuina, ma le mana tua pea. E le au kerisiano o le soifo mai o le pepe. O le Christmasi. Le whaola, na whaola i ate oe mau le alu pele o le atua e totas. O se Christmasi fia ma manuia. I le wholanga oe ma pari i le tampo ua ai le polako. Alofa i utua oi, a e malanga sa moai. Alofa i ate oe, e whapena fo i pari i le tampo ua ai le polako. Alofa i a mama, ma alo ma whanau. Alofa i ate maa. Tonu o ai. O le sini le nao mea uma.
i o tātou maua le fifia. Ina ua fusia i tātou. Ona o le lauta. O salautala i tūlanga i pei ona iai. Le vea o le ono sfuta la pepala tātunu o sa moai ia i nawa yason se i mawai atu nei tūlanga o le mātango fie, saunia le lei, ai ua vea le ono sfuta la pepala tātunu ma tupe o le tausanga, tupe pepa o le tausanga i laura. What a beauty. E se le tāua o le foi tala mo moli mai ma sa patpatia le tampo ua ai le polango ai nga fai ai le fia fianga al kapua inga le kapua inga pulo langa tātou tū mana tu tūlanga i pei ona whaam tuai le ono sfuta usanga le tāwholaunga ia talu ona tuto tasi le tamalo ma le tātunu usamo kalo fai le kapua inga le no ele whaingo fie ai o tūlanga i pei ona whaatino ina ele whalitupe tū tono le tātunu umo filifilia le tāwhainga malo tūlanga o ata i le whaam na tuina o le ono sifuru tausanga e mana tu ai le uruai pāre mia o le tātunu ia ma le ono sifuru tausanga e mana tu ai ma whaam na tuina le uruai tausala o sanoa wa vea ma pāre mia o le tātunu le tua ma le awhawhine tu lou sofa. Ea, le awhionga i amata awha, fia me whaumuina mun ule nua. Le awhionga le sa whapito sionalo te maitai. Fia me Naomi mata awha mun ule. Ato ai ma le fausiaina, ma le tusiaina, ma le porkalameina. O le tupe pepa le tātunu u le ono se fulu tausanga. E pei ona iai, Samoa le lua i atunu, kamai Samoa. Ma le lalo langi atoa miliongia. Pau ala la kunu e ke mau iai. Le tupe pepa ono se fulu tala. Nao sa mauta. Ia ai o lea ua tū mātila i tūlanga e pei ona iai, e filfilinga ma le ainga ma tūlanga i le lau te lenga. O tupe pepa le lau. Le lau a bea isi ka ongo sukala. Le sa ke le ikala whai kūra. Ia. E lei titi le sai e tuila e pa ma le vainga. Na la lau ai le fia tangata le fia mata mua mua o a whaupunga sa o rātou whai. Ile whaatinoina o le ono se fulu tā la pepa le tātu. Ai mai se o fōlinga o le ua i pāle mia o le tātu ina ua tuto tasi sa moa e tasi iwa ono se fumarelu. Ia, ma le ono se fulu tau sanga le tātu. E fiku i ai pāle mia. Ina ua e tō fia ma filifilia le whaatua tua i le tua sa mo u tasi to tofilo. Ma tūlai mai, le urua i tau sala. O le atunu o usama. Le awhionga i awhione. Hei makua i kele whamikala. Ia, ngā longo i longo a, ua lei longa se me sulu solo ai. Ulu o papastui, ma le vaenga re kele o laku whamikala ngā whai. Halau kere i mwhaia. Ia. Samoa. O i o tātou i loa ile e senga o le whaato whala inga. O lau puto tino lea. Nā koarka ko lima suka usaka. Aisea ngare i aise langona i le nawa i tau le whainga maloa le hero pipima o maisiko inga se kuso ngā kaiko. Lea, kumusu le. Tapo inga plotu. Ia, nama mau ai o latu langona. Nere kau. Nere kau. Na e, 'Ai, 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 '
Ala nga ang kula imay alfa tutua ile tua sama ukas. Au mai male man onga o le fal tupe tu tonu o le taat mu mai la tu e fa mau poina le tau o le tamau ainga o le taat. O son me le fasa. Ala ua ma bea mo. Ma kupe pepa o le kausa. Le ongo spuka la sabu. Ile na langi i ato. Yo le Yesu sulu ko uru se mea. Walava ngā kala kou ke whaia. I tūlanga olo i ai le tau mawhainga. Al tātu nuu mō tātu i tai sā moa. I sosa i tū. Ia. E i loa ai sā moa. I le lololangi. E tau tuai le lololangi. O sā moa. Ole penina. Ole vasa pasifika. Le palotaiso. Ioe. Wea. Io le Yesu sulu ko upo fe sulu solo ile. Ma ua koe ma vava e stangata i lunga tu lou le aspa ia ma le whaafonga o e Samoa. Lano ua kele iei whaamkalanga. Io, ma nino ai leanga o la tu loto. Ia, ua kasi al mea inga kalangoa kaka i mea whapengi. Ole loko. Leanga kele loko ngi. Whare leiko loko. Yo, o tau ia i le anga o tau loto i le whainga malo. Na whiriwhiria e Samoa poto, wha manuia i ai le atua o Samoa le atua o Sapoto. Wha mamako loko. Yo, Nea o le vai kau o Christmas i le ukako i ai. Ni te o le maun ko me alofa. Yo. Au kakasola ore makau kia le anga o loko ngi kanka. Ora sei pai lava se fa ntalanga pari i tampo ua ai le polango ono le tu musu pulo tu Samoa i tulanga. E mai tau ai pea le tu alanga le tu fono le tau faleanga. Le mata ua mtulanga e upuleanga inai. E le fai pule o faleata le tolu le pule rimoni ai afi. Ua le ngata i whainga malo mana fufuang fai. Ai wā afi ai. Ma le lau tele o le tātu i o tātangata. E tu alanga ai papari i tampo ua ai le polango a lumna i ai. E whono usu o le tātu nuu. Le nei fo i tausanga ma le masina muni o le tausanga nei. Lua o lua sunga le tolu Samoa e lau sunga le papari. Li o ta eu mas pa u lau fionga le fonfetalai. O le kong muso pulo. Ma le tapu ai ngā Samoa. Wakakaua e sei marea. Lia i a koa i lunga. La le pule rimoni a yafi fai pule o wharaka kou. Ai velo le moka. Au lape o tula whono le moka. Ua a fia. Tamari ianga. O le pa ia ma le mamalu o Samoa i tua mai o le mota lea. Onga le mafufau o le sui lea. O tu musuai pulotu i a pari i le tampo ua ai le polang momoli le mau. A o lumana i ai. Le whono usu muli o le tausanga le nei. Lau sunga le pali li o ta eu maspa u lau fionga le fofonga. Whetalai o le mota whono o Samoa. Ia se i malea. Li ai. Pule oi po whea veroi. O esi le fia Samoa e ma obiloa. Tā tia le mota whono. Tā tia sui ma maru o le atu ma taitai o Samoa nā ngā i ai. Le whale mi ngao ma le mawhauwhau le sui le nei malona taitai. O le ngai lava kākou ki kāria po whea o iei le apidi. Ioi. Ua malanga maiga i ari pārangi i sao lātou. Whaia le whai unga matu i nātu ia i le whaamsino ngā Samoa. E wha i loa le whai unga. Angia la, o le akau ki isi masi mkako karisa paia le pepe o ki isi masi. Sole? O whea o whai e le whai unga ma le apiri. O lava nei ngalo e le avesea lava le muang ngana Samoa le tu alanga ma le tu whono e asa whai vai le asa masalo. E oe.
Tanga le tau tinonga le tāpor kalame sa moai le atu upele. E iei matenga le mea utulai mai. Wa iei matenga le mea utulai mai i le whai unga o le apiri. Lea o le ale tele i ai se langona ai ave pea se manatu whatau ai lau tāpua i whatufonga sa moai tūlanga i pe ona iai. Le tufo no le mana onga o lea ua momoli lana fionga le whangwhetrai o le mota whono o Samoa. Se i marea. Se i marea al kangatani. O opuna i a tautalai Samoa ai mai se leanga i atu i le fionga i a vui masina mua. Wautu si le fia mo i loa upu al tangata whasio tangata. Upo le tangata, wale i se whai a iola. E whai maa walunga e whai sausiki. Ai le mata tu fo i al tapu ai ngā polotu ma pari i kampo ua ai le polango le neva sa moai. O le whanka moko e le al pule limoni se tasi fo i o tangata i tonu o le tapu. O i el ngei tang. Ua le tasi. Watu lasi. Ua sa sopo le manvale le whangatia. O leu putau tina lina. Ua makua i sa sopo ale manvale le whangatia. O le makua wha maurunga o se. O le makua wha maurunga o le kanakari. Ua le tasi ua ano noai. Le whamaualunga le ana ia tau mawhai pea e sa sofai i on langona mana whaupunga Samoa. Le vatapu ia le vano nofo. Ma tai o le tātu, ai mai se le whainga malo. No tātou tu tofi mo tātou filfilia le whainga malo le aso le nei. Le whainga malo le whatutua i le tua sa mo utas. Le whainga malo ua whamanuia i ai le tua o Samoa. Alo kusiri pe pari i tampo ua ai le pola. O ier ngai po ngā ua tu rou whaafonga Samoa. O ier ngai kangaka. Ua avane tulanga i le whaaya ea. Le tofi whaipule. Ua manino ai atata o le sāwalinga maleasanga. E whai lawa si makaukia o sirisi. Lau fionga le whongwhetrai o mōta whono o Samoa. O se mea alo fasili nā i tāpua i ngā Samoa poto. E te saunia. E te whai mea alofa mai ai ma teitai uma o Samoa ma le mōta whono le atu. I le tāpua i ngā Samoa i tama ma ainga o ainga ma tama. Tu mua ma pule ono i sala whai. I tu au ma la tau o ainga le tai le va au fonti. Pa ia i lau whaingarong tu tofi le atua Samoa i tonu. Le tāpua inga i whanua. Ma le tāpua inga Samoa i atu nuk mamau. Le mea alofa le nei papali lio. Le tāpua inga Samoa o lou sei marea. Liai. Liai a kua rakangakana nge. Pule oi po fe delo ele. Awale foi. Fatu nai. Le anga ua mala malama Samoa i au lape o tu la fono. O le mota lea. Ai ua se tai talinga ua se tai mata ua ti ngāfo fonga o Samoa. I le makautia o le whaipule o whaleaka le tō. Ua kāra kaina. Lau fionga i tamaitai pālimia.
le tau sala o Samoa, le tina o le atu. Sui mamalu o le whainga malo na whiwhilia e Samoa poto, wha manuia le atua o Samoa. Se me alo fasili lea mo Samoa poto. Ole, wha sa ole mea ua pio. Ia. Se i malea al kanka. Ona umalawa lea. O le lunga ma le lalo lo iai fina ngalo ma la ngona o Samoa poto. Le anga o ti ngā le atu. Ua mawhatia le atu. Ua whaanoa noa le tāpua inga pulotu. I mea o lo tūlai mai ma loa o lo tutupu. I le wholaunga ma le asanga Samoa poto. O ngako ki ngofo. Ai o se mea alo fasili lea. Mo le aso whaamana tuina o le pepero Christmas i le tāpua inga Samoa poto. Lau fionga e whongwheta lai o mōtu whono o Samoa. Ia, mangkuai lo leo sko ingo. Pari pika whaki alo whaisos kai mia e umai ka alonga le mangu Samoa fo i le tāpua inga Samoa. Pe whaia inga. Pe mangu malo le tā manu Samoa. Ngā ngā umahangi lo mala uka mau whet. Ia. Mo e a kua whaki alo whai o. Kūri ki vi. Ngā ngusini mua hai. Oh, too much. Yeah, too much. Lenga. Wa too much. Tūlanga o lo iai tai o liunga lua nei Samoa. I kangaka ni. Lo ia siri ma leo Samoa ma le mtanga luenga o leo. O ni tau pu ngomua e toi whaamna tua pari I kampo ua aere polango. Le anga ngā kupe a le atu. O le tamau ainga o Samoa. O le alaka ko uo e whaamanga kumpapukia le pepper Christmas. Whio ia kala le paua. O le ala mea ua le whaia ele mta upule. Ua whaafale pui nisi. O tama whanau o le atu I le tau pule. E wha o le maliu ma le oti I aku I la epa. A bea ma kai o le kāku. Whamangi. Ai, e whoringa mai. Na whananau I lato uma whananau tu la whono. Ma le mtanga ruenga o whamasinonga le tātunu. Tu inatu I lau fionga le loia sili o le tātunu Samoa. Le ai. O le aunga leo auti. O le au kū leo leaka. O le sifi leo. Ia po o le kama foi leo leaka. O kala le pau. E ao o na vatu tonu o le tātu. Ana mere kupu. E ala na u talanoa I loia sili ma leo le tātu u Samoa. Langa la whakani mai whamasungo. Poa ni morianga. E whaasanga I atala lei paunga lea ngā roi kupe rea tunu. Sole? E whaalele a koe I Australia anga I atu I Samoa. Teo isi ngām kau. So ia tau ti tolo mea. So ia tau ti toso matanga wina ni mea. Ia. Awane ngalo lea ngā. O tapo ai ngā Samoa, o tapo ai ngā malai tilo. E a o tau. E tau te ngā lua I so se tūlanga, ai mai se whole tu whono pai I kampo, ai mai tau I Samoa poto mea. Ia. Ka poina. Le ano noa I Samoa o mata upu. Le lava, ele io iai le ngā ioinga. Mata upu wa lewa no tātou tuli matanga wina ma mta upu. Wa lewa na fia maua iai. Ele tāpua inga Samoa se tali manino. Ai ole nei lava. E whaiwhaianga. Kako ore busa. Ale nei ai whaianga le vaenga. Ia. La ufionga le loi sili en malo.
ma le atu. Ai mai se fo i o leo leo le tātu. Se ngai, su ngai. Alo lo faia. Fatino i le ame tōna. Lani o koe ere mga upu le moni mauola. Le sunga i a Samuel sua. Lea e ngai mea lo tupu. Fe o iei Samuel. Fe o iei Sam. E sea o toso ai fa pene ile mta upu. Fe o iei ta malo. Lau fionga sui pān mia o oe lea sa e fongaina le atunu. Le whaato nunga le kāpeneta. Tui nātu le loi siri. O lea le mele kupu nuka upu. Ua maea. Fofonga. Tui nātu. Tustusia. Le mori mau na waaia. E o na mata le mea na tupu. Le mori mauola. Samuel sua. Pula ia yung maka le mea. Pupula le lei mata o le sunga ia Sam. I le lamu o le taavale le four-wheeling. Land Cruiser. Siliva kolosi e mani mea mumu. O le sai tutonu o le taavale. Le au whai o tangata sai tutonu o taavale. Le ngu mela o le kaavale. Le loa foanga na tupu ai le whaala bilaki. E se si mori mau ko ke mangau. O angi si mori mau e toe mana nao. Ia ila u fionga le loa ia sili. Ma leo le tātu. Leo leo kako mangingo Samuel mta upu tūlanga. O loo fetongia iai wha soia tua o ile mta upu le nei. Nei mangingo. Ia. Tūlanga e pei o na haafi ai. Le matanga nuenga o leo a maka mai lava i komisinga, sui komisinga la ufai fuspa. Leo manino. Le anga o tautala i ai le sunga ia Samuel. O whai loa e Samuel. Fe Samuel. Ai sa o fai anga ai le matanga nuenga. I lau o fionga. I le loa e sili o Samuel. Ai sa. E se mea o kupu inga. Se kau mai. Ai se mea o mafti ai lo finangalo kau e pari i kampo ua e le polango. Ai ai. Lea ua se fulu aso. O le masina muli o te sema lua o lua se fumalto. Ia. O lea lawa whapea mai a. O lo o avea i ai wha muamua. O lo o wha mautu pea tu langa e pei ona i ai. Ia sa i li linga ma le susu e ngā, ale official loi, se o ke ofo. E ofo le loto. Ale opu tau tino le nā. La wafionga le loi e sili mtanga luenga o le leo. Ma le whaafunga anga Samoa. Au nei ngalo i ati uko. I lau kai vale ka Samoa. Awa. Ioi. E le toi ma lea tangata Samoa, ua malama lama Samoa, i le mea le kupu. Ua makua i malama lama. Aile a mi foa. Ni so tanga ma ni whenumi a inga. E ku alanga kampo ua, aile polango langa ka ua, kapua inga lea man ku musa. Ia. E tā ua tele ia pali i le tāpua inga le whaalo alongia. E la uto o auna le tāpua inga apulotu. Ese. Ia. Nenga le upu tau tino Samoa. Awalau le tua ia pali i kampo ua ai le polango kai au po ngangi po le alafa.
e fasi a ue ko ina malo makua mana kapua ina. E makua i sasa, sale, sau. Ia la kaonga mai ele uma le meanga fai aku ia ke oe. O au meanga fai. Ma fai aku ia ke oe le whakongunga. Whakingo meanga ei. Ku alanga, ku valau. Ele ue kaonga mai, tu lau le whaafonga asa. Le lenga o fefe tapua inga lea. O te matau ni tapua inga lea. Lau tau tino na sapo. Le matanga duenga o leo leo. Le official lawyers. Feo yeise. Tanga le ku ala ngai di mongi malva. Tu ala ngai ku ila epa. Fe ei mai ai le ngari i lele. Ia la hale kire isi whamka. Ka ingo ingo. Kire ilo po ingi kanka. Ki ngā iel whaafonga. Sa mo poko ingi kanka. Ko ala ngai la ko ala lofa ia samu. Samu elu sawa lo official leo leo. Sam fo imai. Fo imai se. Ole mea ngā lefa. Le mana onga o tangata. Le mata upu o la walunga i talanoa ngā Samoa. Ua le ngata i whanua. Ai o Samoa i whafonga. Maka upu ni. Fe o yeise. Le loia sili o tātu. E tata longo le tampo ua ai le polango. E ili pea le fofoa am tuala. Awa lau whaafonga mai ma tā upu whapene. Leanga e moni le alofa. Ili tāpua i ngā Samoa. Ai e talo whai. I mātua o le atari i atu. Le ainga o le nei atali i o Samoa. Ua le ilonga se mea feato whai i aile mata upu. Ai o loo tilo mai pea o la tu whonga. Pafu isa, sa ilinga o le amioto. O le sa ilinga o le amioto, mea tātou te tau mo whai ia. Ia tau lau o wha moe moenga. Te talo tu ai, le polkalame a papari i tampo ua ai le polango i lau fionga i le loia sili ma le official loia sili. Au mai iluma sia kakunga. Wa tā le taimi o longo tāni tangi o le Christmas. A o le ngei lava i le i kaanga longo kāni kangi ala auto ofisa. I lau fionga le loia sili. Kire ko sia karangoa le ofisa o leo leo. Ai mai se lava o whaururunga leanga. O lea e a fia le matau. Lea a fia le matau. Ai whamara au tua le launga pari i tampo ua ai le polango le tau li murunga le Samoa ai ma le tā polkalame. Ua makuai palaai lafa. Ole makuai palaai a ai laungongu. Le fai pule o faleata. Le tolu. Le ale pule rimoni ai afi. E talanoa i a Savea. Asiata le ulua i rii. Malpol kalame. Lei a taua, alanga i kele suafa o lau kama. Marapol kalame o le tano afa. Ua makua i lafi a mamusu. Leala e talanoa i le vala au ma le vala auina. E le whetalainga i a Asiata ma le tauta iai. A o lea e a bea le faleoo o le Devolo e muga ai. Valo mai ai.
E kau nei ka kai whaalongolongo ma kau muni kia. Ai ole fisi, Aisha. Aisha ni Leala ke musu ai. Aisha we pala ai. E ke sau se interview oe. Yo e. E kama maku ia. Aisha we pala ai. Ile wa se me pala ai ses. Ai o tūlanga o lo whaai lo ai o ulangona. Ile mata upu o lo tua ia ai. Ia lau sunga. O lo eke, ngai o lo eke. Ia. Ua manino tūlanga e pe ona iai, lo ki ke e na maka upu. E te le fia i lo fo i po ai se. Po ai ai malawhai, pai malawhai. Whoever. Ai sawa e musu. A o ngei lava e ke valo mai tu alanga i wha o so songa au vale. Ho ka kore mo kwa. O le mele wakupu. Se waka ka i isi vale. Ia. Mena kere fia kalongongi ke o vale a kwa i mea albai. Ua mae a tongi atu le lui. Ua mori mau fo i Samoa o e tau muli i Paul Kalamea nei tamali i. Ile tu fono ma le tu alanga, ma le vala awina. Taungi le lui. Tu watu le avanoa. Ia le pule vi moni a yafi. E fai pule o faleta le tolu o leo lo tua ia. Ile mata upu ile fasi o tinga. O le atari i atua. Le tau pule e fa o le maliu ma le oti. I minsta o le kapeneta. Le a fia i aisa ma pauka whasainga ma au penga. Ma tupe ele lea. Tanga mea umanga o le a fia. Ia. Le muri lulua. Le whewa i mariko o lua o leska maloa pei o na tā ua e le mori ma. O mea umai. Lea ke i ai le whaipule o whaleta. E ser ka ua i a pari o na kāpu. Nanga le ke. Ele i o lava ka kum ka upu. Ia, ilu mau o fonga o le malo, ma le whakmasino ngā le grāku. Nanga le whaianga le loia siri ma le vai. Ai sa e te musu. Ai sa ua e pala ai. Ma e whi alo whai ma e whape mai ua whautua ina oe. E lauro ia. Anga whaukua inga o he lauro ia e ke le valo. Ia. E ke le munga. E te le wha o ngā ina, le au vale lea e talanoa mai le faleoo o le Devolo, e wha ilo ai o langona. Pe ana, whautua ina o e le. Mera, o le mokua i e pelo ari. Ia. Ua e musu e te talanoa i le afionga i a Savea ma le talanoa. Wa e te ena foi ma e musu e te talanoa i le whekainga i a Asiata, ma le tauta iai. Ai o mea lofa pari i kampo ua ai le polango mo le Christmas. Ile fai pule o whaleata le tolu Samoa e malau tāpua i whawhawhong. A fio mai. Ia. La le pule a fio mai le maotane. Te le avanoa. Le iau ai vai meo kingo la kiki. Ya, ala ngau kama ia la ulu po e fai sile ia la ulu po le pupu. Ya. E masoa hoi la ulu po. Msalo kasi nga mea lenga mus. Aku ai foi da kama le o Savea. Ah. Ala nga sa masori ka poring i umama le lide. Yo. Le le kele la masoa kama ia ko le le laki. Ai ua manatu papali i tampo ua ai le polango maltapua inga pulotu. E tu ina tu le ava noa fa au. E oi. Ia te oe la le pule rimoni a yafi. Le fai pule o whaleata le tolu ua tua ia i nei mea o ngonga mea ua tūlai mai. A fio mai le mautane. Fai skakala. E oi. E le masani papari i ona ia manatu e whaatala noa
i tangata i dan Paul Kalami, leanga, o tu musua polotu, maltapua inga sa mo poto maleao te lenga o mea, le mo mori e tuai le maufa tampo ua ai le polang o motu ngā afa. Awa lava, le awa o te lenga o mea o tutupu sa tutupu, ma mea o le a tutupu sa moa. La fua ngā o le savari e pari ma Paul Kalami. Ai wau manatu, o se mea alo fasili o le Christmas. Mo oe sa mo poto e tau te whaafonga, ma whaalongolongo. E se mapopo malau kamare. Ia ana fasili. O te fusi i a te ia. O te songi fo i le songi a iuta i tangata. Ai, se e whaafonga sa moai, ai o whai mea lofa, i le whai pule, o faleata le tō. I le tō wha le moe le whaututanga i mo mori ai le. Ua pari o, ko mai miska mai kingo pari. Nanga so se aka sa moe, ma so se mafta. E au ngai e se siama le aka. Kamana. O la vera o fai masiama le aka. Langa le o palaai le rile o le ala i sawe, e kalangoa ma. O la kamare o Savea. Mua fo i lu i la kamare o Asiata e musu. Longa wing. Ua i fefe ai au kamare. Ai le reili siama. Sau kakari e. Fai se tātala. E awa noa le mota. E kuka whaatonga. Lou sa ma lou a fio mai. O le upu kau kingo. O te fofola foi. Se ka peka lang buanga. Ele o ka peka mu. Ka peka lang mo. Ta blue carpet. E te whaafio mai ai le motane. Fai se tātala i Paul Kalami al kampa ua ai le polako. Ia mo whea. Salo pe ngā. Kasi lua kolu pe whafu i pe rima. Le tu umusu o polotu. Le tāpua inga sa moa. Le au o tino sa moa. O le lu inaka. Le anga ua pala aire ri i re sau. E kalangoa malauri. E se wai fifi. Ia ranga. Avea le Krismasi o lua sumalito. Avea aso o lumana i mai au tātou tālia le lua lima. O aso le nei masina la le pule vi moni ai afi. Ia sau kau kingonga. Ioe. Si reo se mea kirenga kai kongu nea. E le liu tangata. O i lātou o ita ma le mautonu. Ma tusi o lātou lima. I lau sunga i reri whaipule. E lātou te fusi ma songi ia te oi. Pea e a fio mai. I le maotane. E toso le tāwhala. I le awatu mai au mai. Sa mola tunu pele o le tā Paul Kalami le nā. Manatu ai pari i tampo ua ai polango toso le tāwhala ia. A e sila tāpua i mai sila mai moa i tūlanga i pei ona iai. Le Paul Kalami whai pea. O motu ngā awha tampo ua ai le polango. Mana na upo le tua i lau tau whaafongfong anga. I tāpua inga le nei aso sa moa. So se whata whaitulanga. I le malo tele o meleke e maon tūlanga i pei ona iai. Iona stete te tasi ma teritori ia. Lo lumana i mai i le sapati ma le aso sapa pa e mo auto. Ai mo le tāpua inga i whanua, tutonu o New Zealand nei, Australia, po o whia lava e o lava i atu botu o le Pasifika. Tātou tali spai a whatasi. Le manai mai le langi e pei ona. Tui na wai ma whonga ina mai. E whale tui o le tala le leiso se whata whaitaulanga. A vea le whina ngalpa ia o le tua.
e tai mua muri au. Ile ta folo ngal na vai asfo, o mua mo mai. Manuia o sa mo poto, mai lava i monga te tele, si o lava i maunga iti. E lo o ainga talo fai, faaftai te. Ua marie o marie sao, ua marie mata i vai. Ua marie fo i la ngona, e faita wina o tō la ngona mo tō mawhauwhaunga tu ina mai li tāpol kalame. Whaamana pēr, tu mai o au. E oi. Tu whātu li tāpol kalame. Subscribe, papali ili tampa ua aile pōlango i lunga o le YouTube. Whātau se, whetue a vea i oe ma members. Sui vai o le ainga o papali ili tampa ua aile pōlango. A e alofa mai angari le ia pali ili tampo ua ai le polango li tāpol kalang. Wala vai se whaafikai? Noi. Se tāla, se lua tāla, whaafitai tele. Te anga uwhaya, o tele tōlau lawina. Suafa o le paia ma le mamalu o Samoa. Tonu o ni usila, au se tālia, po o whea. O lato whaailoa le nganga o le whaafitai mo pari. Whaamanuia le tua o sa. Mea ue fo ia whaangau ina. Toi le lingi atu le manuia o le tamaa o le langi. I lo o tō pa ia ma lo o tō. Ka whilo inga vas fo mumu. Ai mai te mne sa moai, mana le tāpua inga, mana le whaafongfongaka. O la o tō au na le nei. Papali i fio i waa tāua. Tongia tango ia enga. Amo le lua, le tampo ua, ai le pola.